Ani bumung Gobindo Rani Jomatia. Hingke oro Anganwadi center ni toma kwlai? Ang oro Anganwadi center o 5 bosor wngwi 2016 ching, amo 2016 November ching oro Anganwadi center o ang Anganwadi worker hisabe samung khai tongo. Hingke tabuk miya aphuru Patal Kanya phaiwi saphaimani hingke tei swba, tei khoroksa swbano bo rwnai pui hi saphaimani bo khe toma bahai rok bo. Tomani bagwi tei khoroksano rwani wngkha, bophoro simi kisa khwlawi sagradi joto sinai jat khe. Bo to borok interview namani pore borok, borokni party ni borokno ano sewi alka borokno roi rwlai laha ta. Bole boroni ba? Bo khe Koroimorani. Khe tabuk omo tala rwmani khe twmani bagwi tala rwjak kha? Tala rwjak mani khe omo lukuni jaga. Oro jaga agi je khai tongnai bono mala thwng hai luku song bachawi tala roi rwo. Tipra Motha song tala rw phui khwnamani? Tipra Motha song ya oro jaga kuno political party si omo kwrwi, link si kwrwi omo luku si khaiwi. Borok bisa chaya hwnkhe chwng omo CDPO office o kaisa kagoj roijak tongo, oro jaga inquiry khai nai man ble Patal Kanya. Khe ta Patal Kanya tei boni team hinkhe Tipra Motha no se ekdom chaya hi hoi tongo. Tipra Motha oro jaga kuno jaga rajniti party si dai kwrwi. Oro luku song se omo luku jaga romani omo center tangjak mani lukuni jaga o kwlaibo hinkhe luku song bono oro jaga parani borok no roya hinkhe chwng buini kamini borok no rw maya hai luku song tala roi rwo. Chokduri ni soi soho tongo, oro jaga kagoj tongo. Nirok bisa chaya hinkhe thang nai ma o jaga o CDPO office o ni. Hinkhe CDPO office o kagoj joma roi phro le joma roi bole sai rw receive le khai bo de? CDPO office o kagoj joma roi phro DM o roi di hwno hinkhe DM o kangsa rw laha chwng IS omo interview board hinkhe IS song tongo, SDM o tongo. Hwnkhe block ni BDO tong hai hwnwi, or jaga kagoj, joto jaga kagoj rw di hin chwngno hwnkhe chwng application joto jaga o no rwjak, chini oro proman tongo, proof tongo bipang no. Chwng joto jaga o no rwjak hwnkhe DM ni oro se Udaipur porjonto chwng thang rwjak phuru reply rwjaya. Hwnkhe tabuk nirok swiwi rwimani le, khoroksa kwrwi khe dero, pura luku khe dero. Pura luku khe rw, chwla bai bwrwi bai joto oro Mayung Arai ni 200-250 poribar joto no support tongo. Joto no rw chwng oro jaga o support tongo, soi joto no rwjak tongo, resolution no tongo. Twmani bono le rwani wnglai kha, bo neta ni twma kwdwi kwlai twma BJP neta rok ni de kwlai? BJP neta ni saikat bahna je kwlai o bo. Soito Mohon ni saikat bahna je Soito Mohon song rw. Soito Mohon le twma kwlai ba? Soito Mohon hwnkhe BJP neta Jubo Morcha ni president de secretary ang bono aswk siya, hai phano Jubo Morcha ni bo samung khai tongo. Hwnkhe neta ni bagwi ruling party ni phaida nabani nai ha. Hai ni bagwi borok hakhe bo bahna jwngno rw. Aphuru sani borok selection khai pilai ha, director o kagoj rohorjak, kisa salai nai nai kahim borok hwnlai. Hwnkhe omo political party ya, party song rw ya, hwnkhe swba rwmani ba borok. Swba bai malai? Omo bai, BSC chairman, BSC chairman bai Sanjoy Jamatia, aphuru BSC chairman tongkho. Bo bai thang malaijak. Hwnkhe bo hwnkhe aphuru hakhe kok sai rw. Ang nai nai gra ka director office o kagoj sokjak hai. Hwnkhe ang bo bai baksa interview rwi tongo, office o thangwi swngwi, office o thangwi salai mankhe bo, bo interview rw phro first wng ha ka hai ni bagwi nwng second o wng ha hwnkhe bo mal ha ka hai office ni borok rok CDPO song supervisor song salai ta hwnkhe omo to omo ya ble birat boro interview ya, ang interview rw phro bo boro ang boro baksa se rwlai tongo tang bo ang bo siu ble ani ang rw mano ang ma sa mano ang bo siu ble. Oro jaga first second ni kuno omo si kwrwi direct party song select khaimani si. Qualification rok le bo de bangkuk tongma nini sa? Qualification bo khe BA pass, ang khe madhyamik pass. Hai phano omo Anganwadi ni ba madhyamik pass jora hwnkhe nama ble aswk jora khe si bigopti rojak ble. Bumung sagra di. Onnopoti Jamatia. Para hwnkhe? Malbasa, ai Mayungmara. Malbasa him sinijak da. Ne tabuk Anganwadi tala rojak no twiwi BJP ni Patal Kanya song rajniti khailai tongo, Tipra Motha songno berwi. Tabuk bwswk jora twi tongma bo kisa sai khwna rwgwi para borok ba. Obo pati pata bo wngya, luku si chwng tala rwlaio, o mwnati Gobindo Rani no si oro center o si roi rwdi. Tamani hai khe ma rwnai ba? Ha. Hwnkhe tei juda borok rwlai thwngkho, boya BA pass ble. Ako tamani hai khe norok le hai sa. Hwnkhe chwng luku si jaga borok ma ba rwnai khe tei alka borok rwlai lang thwng. Ha, norok luku jaga rwmani bangwi lukuni borok no ma rwnai. Ha. Mole bwsa mangnwi ja se. Ibo tang maliya, ibo twi maliya, bo oro wngla se thwng. Hwnkhe luku song khe hai khe naibo. Tei norok no party song chukli roi tong hom le bisingo. Koino chukli rwnai kwrwi chwng party si naiya. Chini luku si rak tongo. Hwnkhe tabuk miya phoro Patal Kanya saphaimani hwnkhe tini sing khe khulok si thwng hai sawi kwlango ta. Hwnkhe tabuk norok le bahai hoi tong ba? Khulok rwya. Chwng le. Uk Gobindo Rani si ma khuloknai borok ma khulok phaiya. Hwnkhe tabuk aige phwrwngnai Gobindo Rani le mungsa swk omo rok de manjalang tongma samung chaya khaiba rok de manjalang tongma? Ke poriman kwrwi kho Gobindo Rani ni. Hwnkhe phwrwngma rok le kaha de? Phwrwngma kaha. Mungsani boni dos kwrwi kho. Boni nukhung rok le bahai ba? Bo nukhung ba tang jo hindo ha aswk wng jala kho bo. Tabok le bahai rok khe chai tong kha ba? Tak ba, o labar bwsai labar bebsa khai tongwi chalai jago. Agini khai tongmano ba tongmani hai khe seple kha, swbarok bo seple kha, bono. Seple ma bo borok seple khana ta, BJP song no. BJP song seple khana. Tak manai bo BJP manai. Ge boni nukhung rok le bahai ba? Bo nukhung ba se chabai me nungbai me ko. Ma khai ba boni? SDM office o chakri khaio. Swbarok bo seple kha, bono. Seple ma bo borok seple khana ta, BJP song no. BJP song seple khana. Tak manai bo BJP manai. Ge boni nukhung rok le bahai ba? Bo nukhung ba se chabai me nungbai me ko. Ma khai ba boni? SDM office o chakri khaio. Ge tongma chama rok le bahai ba? Bwkra nukhung rok le bahai ba boni? Nukhung kaham ko boni ba. Sa chabai me ya building dui tala khai tong le. Bo si tabok tei khoroksani sabuk no sei tei khoroksani center o si sei phaio. Nge tabok norok khe tongma hi hom ba bono? Rok rok ya hi chwng le hwngo, oro khulok rok ya hi. Rok hinkhe alka roi di hai de. Alka roi di. Oro Gobindo Rani si chwng luku si rak tongo. Omo party bo ya, tati bo ya, chwng luku jaga rok ma si.